Bonsoir. Voilà, je m'appelle Paul Roussy, je suis un jeune poète de Bordeaux. Jean-Paul m'a laissé quelques dernières minutes avant la fermeture. J'ai édité un recueil qui s'appelle Un monde aux éditions du Merle Moqueur. Je l'ai édité en février 2021, publié, pardon. Mon éditeur est Francis Combe. Et c'est une histoire franco-ukrainienne en forme de poème et que j'ai écrite en 2018 et avec l'actualité dramatique de l'invasion de l'Ukraine. Voilà, je me permets de lire juste de courts extraits. C'est une forme de prière et aussi d'hommage. Émeraude du jour, yeux verts, nuque apparue, à travers des lacets de cheveux dénoués, tressés comme des fils de soie, mais tresses noires, d'une blancheur de peau partout adamantine. Et nous avons marché dans Paris assiégé par des printemps secrets au seuil de février. Tu découvrais Paris, les quais, les grands musées, et tu voulais qu'on prie un Paris libéré. Oui, tu voulais prier tandis que l'on marchait pour que le droit d'asile en France soit offert à ton trop long exil. Et pendant notre marche sur les Champs-Élysées, tes parents relisaient leur histoire, leur vie, leur parcours migratoire, leur récit de départ, leur pénible mémoire, présentés à la France au devant d'un drapeau bleu, blanc, rouge, faisant comme un soleil levant, montant vers l'océan. Mais sur le pont des Arts, tu souriais déjà. Tu sentais que le Louvre approchait de tes yeux. Tu demandais c'est loin, mais non, Tam, c'est là-bas, ce n'est pas loin, tu vois. Mon cœur, ce nouveau-né, était comme un tambour. Ce n'était plus du blues, même pas quelques jazz, mais un djembé d'ébène au fond de la savane. Un rythme de Saint-Gor, Tam, un tam-tam sonore. Et tu voulais soudain qu'on se recueille encore. Tu voulais la moitié d'une heure pour prier. Alors cette moitié, nous l'avons partagée, et marchant côte à côte, avons longtemps prié. Nous nous taisions l'un l'autre, et dehors, dans Paris, défilaient les musées, les quais, les grands palais. Puis nous avons atteint Montmartre et découvert la haute tour de fer où nous étions montés. Tour d'Eiffel, tu disais, et je te laissais faire. Mais tu lisais Eiffel, et tu riais toi-même. Et l'effet de ton rire au rebord de Paris était tel le rayon plongeant d'une colline. Déjà, c'était le soir sur Montmartre allumé, et nous sommes entrés dans l'église tranquille. Nous nous sommes assis lentement sur un banc, près des bougies du jour qui bougeaient sur ton bras. Nous avons demandé qu'un règne arrive enfin, un royaume qu'on voit parfois à l'horizon, scintiller dans les feux des bateaux et des phares, ou sur la tour Eiffel, ou bien dans les étoiles. Un royaume là-bas, un royaume caché, qui n'est pas vraiment loin, juste là-bas, tu vois, Tam, ou bien juste là, tout bouge, les bougies, sur ton bras, et la vie souveraine qui règne. Qu'un règne arrive, il neige sur les noms, sur les monts de Montmartre et les noms de Paris. Il neige sur le banc des bougies, sur ta main, il neige sur Sacha, ton petit frère et sage. Qu'un règne arrive, il neige sur les temps, il neige sur l'Ukraine, il neige sur la Seine. Jusqu'au printemps, il neige un mouvement de résistance au temps, des pressions manifestes. Qu'un règne arrive, il neige sur les gens, il neige au carrefour d'un Dieu nommé là-bas d'une maison contre laquelle il neige et tout contre laquelle un monde se comprend. Qu'un règne arrive, il neige enfin un monde qui ne fond pas, il neige sur la terre, comme au ciel, comme à Kiev, comme à Paris. Il neige.
Il neige un monde neuf qui ne fond pas, mais danse. Il neige comme toi qui danse sur un banc. Il neige un sable blanc qui glisse à ton épaule. Il neige à l'océan. Il neige et toi tu danses et sur les toits il neige et dans tes yeux il danse. Et un dernier poème d'invitation à la danse, justement, pour finir. Flamboiement du trapèze au céleste équateur, nébuleuse du trèfle aux 2 disques joueurs, qui ont marié leur cœur dans l'écart de leur âge et fait flamber le bleu au rouge de leurs astres. Quelques minutes d'arc qui de rien les séparent, et le grand déploiement d'un triangle d'une arche, à laquelle d'un rien la lumière apparut, une étoile en leur centre, une flamme entre-temps. Nous avons vu le Louvre et la jeune montagne, et la jaune marée, et la jeune mariée. Nous avons contemplé l'océan comme un feu, et l'eau qui a l'étoile est plus rare que l'or. Tu tenais dans les mains un album d'Hubert Reeves. C'était dans le sous-sol d'une riche maison. Dehors volait le temps des cloches des mariés. Oui, c'était samedi, mon cœur était férié. Tu tenais dans les mains des poussières de rêve, et tu étais si belle, une jupe serrée, à la taille d'un monde augmenté par tes hanches. C'était un bleu très blanc, caressant tes yeux verts. Tu allais et venais, le jardin était clair. Au fond, tu arrosais, mêlés à de la vigne, quelques pieds de kiwi et la terre à tes pieds, d'une alliance aussi neuve, était comme enchantée. Était-ce d'arroser qui te faisait danser? Au-dessous de ton cou, d'un bras soutenant l'autre, tu semblais balancer comme un amas d'étoiles, hésitant à briller, voulant d'abord jouer. Toi qui aimes danser, en arrosant tu danses. Alors, si tu veux bien, en brillant tu joueras, et mieux tu chanteras, et ton bras, si tu veux, tu me le donneras, et nous irons danser. Je vous remercie.